Ресей киносы жылдан жылға дамып келеді. Бұдан да көп премьералар. Бұдан да жоғары кассалық алымдар. Бұдан да күшті махаббат. Бұдан да эпикалық ерліктер. Бұрынғыдан да күлкілі. Мейірімдірек. Таңғаларлық. Өткен жылы үлкен экранда Ресей фильмдерін 90 миллионнан астам көрермен тамашалады. Сіз де қосылыңыз. Ресейлік прокаттың ең үздік жаңалықтарын сіз Ресей кинофестивалінде 12-14 сәуір аралығында Астана мен Алматыда Арман киноорталығында тамашалай аласыз. Кіру тегін.